No, si ubwa mbere nkoreye ibiteramo hanze. Umbajije experience, si ubwa mbere, ngira ni inshuro zishika nk'100. Urumva naronse amahirwe yo kuza ndajayo. Si kuvuga yuko mba mbizi kurusha abandi bantu, mugabo nuko bivana n'ibikorwa noba nakoze, hama abantu bakavyakira neza, kandi n'abandi ntibacike intege, ahubwo bagume bakora, ntibagire inzigo canke iki, ahubwo bagire inzigo iri positive, avuga ati pourquoi ujya agenda hariya, ntibakore, hama bakoze bazobona matokeo mu Kiswahili. Umaze igihe kingana gute? Depuis décembre. Non, à chaque fois, urabona, à chaque fois iyo ufise ibintu bishasha uhinduka mushasha nawe nyine, urumva, kandi uronka n'abafana bashasha, urumva, nkuko par exemple nkuko na performinga za 2009 za 2010, c'est pas pareil nkubu, tu vois. Donc nuko haba hari ibintu bishasha, so uri umuririmbyi, uri umusani, urabika akantu kiwawe gashasha hama kugira uzoruguma wongereza abafana, wongereza akanovera. Ego. Ishusho y'Uburundi imeze neza. Iyo itari kuba imeze neza sinari kuba njayo. Imeze neza cyane, so abantu surtout abaririmbyi ntibadebukigwe, nkuko nabivuze kare, nibakore hama bazobona akarusho bamaze gukora, kuko ntushobora gukora uno munsi ngo uno munsi ucugira ucuba umusitari watari. No nuko twabikoreye, kandi nabo nyene urumva hajya buke buke bushikana usira ku mugezi. Baba bankumbuye, tout simplement, nta kindi, baba bankumbuye, kandi na absence yanje baba bayumva. So sinovuga yuko ngo nubuhinga canke iki, nuko na kare sije nihaye iryo zina. Iyo umuntu yise igikundiro, urumva absence y'umuntu barayumva, barayibona, kandi ari hanze baguma nyene bamusolicita, bamubwira ati garuka turagukumbuye. So nta buhinga buniniya, nta buzz, sinzi ko urabona, nta ma buzz je nkora. Je nshira ko ifoto ikaba yatrendize, déjà finito. Nuko ndi Umurundi, ntegerezwa kugaruka, na Yesu azogaruka. Yesu ni hapa. Umuntu ashobora kuba mu diaspora, mugabo ufise ahantu wavuye, urumva uba ufise amamuko yawe. N'abagiye bose bari hariya bafise amamuko yawe. So sinogenda hariya nishime ngo ndi mu diaspora, oya. Ubwa mbere ni igihugu ciwanje, igihugu c'amavukiro. Jewe ndi hose, je ndi passe partout, kuko ndi Umunyafrika, ndagenda aho nshaka, aho numva ko nshaka kujayo nojayo. Mugabo kimwe gusa ni ukumenya aho umuntu ava, nta kindi, kuko utazi iyo uriko urava, utazi iyo wavuye, ntushobora kumenya iyo uriko uraja, urumva. So niyo mpamvu tuguma tugaruka hano, kuko ni igihugu cadukujije, ni igihugu catureze, ni igihugu twese ca urumva n'agaciro. Je kwitwa Umurundi n'agaciro kuri jewe, so tuzogwanura Uburundi tubicishije mu muziki, fara tuzobuteza imbere tubicishije mu muziki, kuko nta wundi azoza kuduteza imbere atari twebwe nyene.